Timoroan ne'ebé buka moris iha rai-liur, tanba la iha kampu servisu iha rai-laran, fó impaktu pozitivu, tanba ajuda família. Timoroan ne'ebé kontinua buka dalan, tanba buka moris, atu moris di'ak, tanba iha ita-nia rai ne'e Estadu, liuhusi governu, la iha polítika ne'ebé atu kria kondisaun ba asuntu empregu nian, atu kria kampu de traballu. Entaun, timoroan sira buka dalan rasik. No mós balu hetan apoiu husi governu SEFOPE, ba servisu rai-liur. Agora, ita husu dehan impaktu. Impaktu ne'e impaktu pozitivu iha tanba bainhira sira ba servisu iha rai-liur, sira kontribui tanba rendimentu di'ak, hetan saláriu di'ak, osan ne'ebé sira ba sira-nia moris rasik, bele mós sira haruka mai família ne'ebé iha Timor. Ita-nia estabilidade nasionál. Ita-nia joven sira sai, sira hanoin ona eskola hotu, sira duké, sira ba eskola, depois sira foti kursu de'it. Foti kursu inglés ou Koreia, atu bele ba Koreia, ba Austrália. Entaun, ne'e ameasa saida, ameasa ba ita-nia futuru lideransa rai ida-ne'e nian. Kontinuidade ba nasaun ne'e sei la eziste. Tanba ema moris iha ema nia rai, Austrália nia sistema foun, kuandu ema hela tuir, ema bele rekere sai sidadaun Austrália, la problema, tanba família barak agora lakohi fila mai Timor, sira hela. Agora ita atu dehan saida? Ita atu dehan sira mak sala. Entaun maka, ami-nia hanoin, Sekretáriu Estadu be ida SEFOPE ne'e fó formasaun,